Tugot, ti napalabas. Ti napalabas. Nagturong da Pangulo Baltasar ken Lakay Ignas iti patad. Tapno adalan da dagiti posible apagnaan dagiti kabusor. Sagsaganaan dan ti mapasamak aranget kontra iti grupo ni Fortesa. Insalog metten dagiti dadduma kakadwa ni Pangulo Baltasar dagiti armas nga aramaten da amakiranget. Iti sabali a bangir, agsagsaganan da Doña Dolores ken Fortesa amapan iti Amerika. Kasta una yen, ti panagganat ti Doña amakagten iti nasawa pagilyan. Iti daytamot lagun daway, dakkel tinamnaman nilyon amakarwar iti pagbaludan, babaan iti tulong dagiti abogado ni Bakit Ansing. Kabayatan na, agsarsarita dalindon ken Sinay. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Apay daytoy a rosaryo, Sinay. Kukwak day ta a rosaryo, Lindon. Isagot ko ken ka. Agpaay day ta a rosary asalaknib mo. Laglagi pam ti kanayon nga agkararag. Gaputadyak kayat ang maisagmak ka, Lindon. Sinay. Kayat kung agsubli ka si bibiyag iti danak. Urayak ti panagsublim. Namnamam ti panagsublik, Sinay. Awan ti dakas sa mapasamak kanyak. Agan anadak akanayon, para kan ka. Dungag kayo, anaymbag! Sumalog tayon! Kat saganaan tayon, ti mapasamak aragit! Pagkasagana maton, dagiti armas nga ramatin tayo! Nakadulin dalaeng, iti may sapasdak iti patad! Pangulo Baltasar! Sapay lakuma, tawan ti madagran kada tayo amin! Aramidan tayo retoy, para iti linak kan kapya! Pangulo! Saan lang ada tayo ti agsayaat? No dikat para iti kagimungan ti aramidan tayo! Dakkel ti utang tayo anay baganakam, iti day di agila! Iso at tulungan tayo met, dagiti anak na, amang raot iti grupo ni Fortesa! Imunan, asimalog, dagiti daduma, aman nakigubat dito'y tribo, kamagong. Nasaya at no kasta, Baltasar. Nasken ang makapagpwesto tayo anaimbag. Bantayan tayo anaimbag. Dagiti choke point a posible apagsarkan dagiti kabusor. Wen, kamagong. Nalawa ti ili apaglamlamangan ni Fortesa. Ket iti daytoy akan ito. Basiton ti pagdakiwasan na. Wen, kamagong. Ammo ni Lindon dagiti hideout a posible apaglamlamangan ni Fortesa. Isuasan tayo amarigatan amang sapul ken kuana. Kamagong. Sumaruno tamutten a sumalog ije patad, Baltasar. Patsyag, nakasaganan da Ruben ken Lindon. Saan kaming ngagbayag, Sinay? Uro-urayan da kong daang Kalignas ken Pangulo Baltasar. Lindon. Inarakop nakmanen, Sinay. Madantanak, Lindon. Di ka agluha. Punasam tinakaro a panagdandanag mo. Agan anada ka kanayon, para kan ka. Namnama ti panagsublim, Lindon. Wen Sinay, mangnamnama ka. Ibatik ti ayat ko kan ka. Tapno ka na yung nakamaglagit. Ay ayaten ka unay. Manong Lindon, itay pa nga gururay dang Kalignas kan Pangulo Baltasar. Mapan kamin, Sinay. Agan-anad kayo kumakanayon, Lindon. Bayaw, Ruben. Wen, ipagsinay. Agpakada kami kani Manong Lindon. Aldaw na ingin turayan ta, honey. Mapanta ni Amerika. Wow! Talaga ang magagara naklauna yan ang makagtangi jay Amerika, honey.
Kamaudyanan na makalugan ka ni Teroplano, honey. Wan, honey. Agragsak kanton no makadanon ka ni Amerika. Maaramid munto amin na kayat mo. Kamaudyanan na. Makalugan akmatlangan iti eroplano. Goodbye, Philippines! Duan alawas asa na nagsupli da Tata Ignas diti balay ni Nanansing. Agmay saak ditoy. Imbag lagi din. Tado ti makmakan ditoy. Sa anak amabisinan. Onyol, Ha? Ay! Si Kamot Gayam, Lindon! kumusta, Onyol? Ayos lang, Lindon. Apay asi ka lang tinagsubli dito yung palay ni Nanansing. Makumikom da ang kalignas kan Ruben. Iso asyak lang tinagsubli ditoy. Kumusta ti panagpaliiw mo iti grupo ni Fortesa? Saan dan ang nagsubli di mansyon, Lindon? Nagpaknidan iti may sapoy a hideout ni Mr. Fortesa. Kasta ka di. Wen, kabayatan ti kawan nyo. Nagtultuloy ti panagpaliw ko. Agyaman nakgaputan nagtungpal ka iti bilin ko. Anya ti plano yu itang aramitan. Ibagam kanyak no sa dino a hideout. Tinagpak niyan ita ni Fortesa. Sige, Lindon! Nakasaritam ka di man ng abogado manang ansing? Word, Celia. Talaga dakkel tinamnama ang makarwaran iti pagbaludan ni Leon. Maragsakan para kan ka, Ante Ansi. Hagiyaman nak, Diana, Celia. Jak may ladawan ti ragsak ko. Ta makarwaran iti kabita na panawan ni Leon. Auntie? Ay na, siya kun ti karagsakan na babae dito rabaw ti daga. Kastoy gayam ti agayat. Makapamauyong. Ano niya? Nagwaras ng dagiti kakadwa tayo iti sentro, ang Kalignas. Wan Ruben, itapay laeng. Agpwiston dagiti kakadwa tayo iti aglawlaw ti ili. Agyaman tayo kada Pangulo Baltasar. Gapot si dadaan da at tumulong kada tayo, Angkal. Wan Ruben, adu tayon amang parmak iti grupo ni Fortesa. Mariknakon ti panagbaligi tayo. Angkal. Dimtangan tilugan ni Manong Lindon. Nasayaat no kasta. Barang adda nakalap na nga impormasyon. No sa dino tinagpak niyan de Fortesa. Ingkuyog mo gaya mo ni Unyol dito'y, Manong Lindon. Wen, Ruben. Kakuyog tayo ni Unyol ang makirangit. Kumusta, Lindon? Anya ti madamag? Positive ang Kalignas. Sakbay ang nagturong kami dito'y kini Unyol. Napan kami pa'y iti lugar ang nagpaknyan da Fortesa. Anya? Nagpaliw kami iti aglawlaw ti hideout. Nagado ti mang bambantay kan kwa na abuyot na. Anya ti plano yung aramidon ita, Manong Lindon, ang Kalignas. Agsagana kayon, Lindon, Ruben. Tainton parbangon. Rautan tayon ti hideout. Wen, ang Kalignas. Saan abale? Nakasagana mo't ang dagiti kakadwa tayo ang makirangat. Sa balila ang dagiti agbantay kadagiti choke point. Agsagana kan Unyol. Inton parbangon. Rumaut tayon. Patayon tayo amin abuyot ni Fortesa. Nakasagana ako na makirangit, Lindon. Insaganak mo tan dagiti nabibilag nga ramas ko. Nasayat no kasta, Onyol. Wen gayam. Gundawaya kung tiagyaman kan ka. Apay nga gyaman ka kanyak. Dakkel tinaitulong mo, Onyol. Sikatin ang tulong kanyak ang makalibas iji mansyon. Kan sikamot latin ang itaray kanyak iji ospital, idi napaltuganak. Lindon, Dinak binaybayan. Kan sikamot ang tinagserbi ang matak iti grupo ni Fortesa. Nasingpot ka nga kanyak, Lindon. Nabayag mo tan ang nagserbi ak kada kayo. Kan nakita
No kasano nakaparigatan iti bugbog ni Mr. Fortesa. Onyol. Kas iti da iti Brando. Adamat asin akin ka. No makita na, ti panang parigat kan ka ni Mr. Fortesa. Nabayag ka panawan. Anay matangak ti kinaulpit ni Mr. Fortesa kan ka. Ora niya ti mapaspasamak. Si kaitan ti bigbigak nga abok. Onyol. Agyaman akmat. Gapotan nasingpot ka kanyak. Lindon. Agtali na itak lang iti abay mo. Di kan tubaybayan, iti tiyempo tirangat. Agyaman ak Onyol. Agan anat kan tumat iti iraraot tayo. Iti grupo ni Fortesa. Dagitoy nga armas. Taramatek amakirangat. Kamagong. Nabibilag nga armas dagita. Nasaya at Baltasar. Agbalon tayo iti adu a bala, tapno saan tayo ang maibusan. Nabayag ka panawen. Asa anak anay pasungal-ngal iti nakaro aragat. Itamanan, ama pasamak ti kastoy. Agan anad tayo laang Baltasar. Umadanin ti oras nga iraraot tayo. Dahito yung ti mauding aldaw ni Mr. Fortesa. Kamagong. Nagpaliiw dalin doon kan Onyol. Iti hideout ni Fortesa. Kat adulat ta dagiti buyot na. Panagkunak. Umdasan ti grupo tayo amang parmak kadakwada. Wen, kamagong. Bilay namon dagiti daduma kakadwa tayo Baltasar. Parbangon ti iraraot tayo. Iti hideout ni Fortesa. Nagatugayam dagiti kakadwa tayo arumaot. Ruben. Wano Nyol. Gagayam mi ita. Kaya nakasagana da tumulong ka da tayo. Nagbabanag dagiti daduma alalaki. Ang dapay kasla higante. Nagtayag alalaki. Ni Margo tidakda ka mata mo Nyol. Margo gayam tinagan na. Kasla higante. Nagtayag lang arudan. Nagdakkel pa iti bagina. Nasubok kung ti kabaalan ni Margo alawapan, Onyol. Napigsa. Ken saan akom na kenkwa na dagiti danog ko. Anya? Sinapol ko ti pagkapsutan na. Iso nga inabak ko matla iti balubal. Balubal ko nam, Ruben? Wano Nyol. Ada na angay a balubal iti tribo da Pangulo Baltasar. Dua kami kan ni Margo anapiling aglaban. Kasta gayam. DJ gayam ti Pangulo Baltasar. Langa namat latiman nakikubat. Nagpartak ti garaw dagiti matana. Wala Nyol. No kasunok kinapartak ni Uncle Ignas alumaban. Agpadadalaan. Anya? Saan garo da basta-basta tao ni Pangulo Baltasar? Wala Nyol. No kasta karon, Ruben. Dakkel tinamnama tayo. Ama parmag tayo ti grupo ni Fortesa. Oh, anya ti makunam, honey. Naragsak ka kating kaputa dimtengan dagiti dokumento ta ama pa na Amerika. Oh my gosh! Jakon mailadhawan ti ragsak ko, honey. Hinton bigatan ti flight ama pa ni Amerika. Wen, honey, ket nabilin kometen dagiti tattaok, abantayan da na imbag dagiti negosyo. Wen, honey. Ken nadamatan nang italkak kadagiti amin na negosyok ababati ta, honey. Isong awanen ti rumbeng nga pagdanagak pay. Agyaman ak, honey. Oh, apay ngagyaman ka, honey? Babaen kan ka, makita kon ti Amerika. Agbiagak to ananamay, kan maarabid ko amin akayak ko. Talaga mat, honey. Napinta si Amerika. Ado ti mabalin mo nga ramidin ni Jay. Oh, kasladyak kayatan ti maturog. Orayak latan ti oras sa panagluwas ta. Ama pa ni Jay Airport, honey. Amang ano mapuyat ka, honey. Orayan, honey. Tinapatag, naragsakak anang uray iti oras a panagluwas ta mapan ijay airport. Nakasagana ka din, Ruben.
Uwan Manong Lindon. Kumusta ti sugat mo? Makarik na ka pa'y kadi iti sakit. Awanan. Kabaala kung ti makirangat manan. Iti da ito'y agundaway. Santan nga agsinsina ang makilaban. Agkuyog ta iti anyaman nga oras. Manong? Kaya't ka protektaran ading ko. Jak kayatin ang maulit pa iti pan nakapaltog mo iti napalabas aranget. Manong Lindon. Jak kayat amatay ka. Gapo tapatpatgan ka akabsat ko. Kastakmat kan ka, Manong Lindon. Jakmat kayat amatay ka. Iso a protektaran ka mat. Itinagan day di agilang amata. Agkariak asaan ka baybayan. Ruben. Patpatgan ka, Manong Lindon. Iso alagpasan tanday ito alaban. Umadanin ti oras. Nakasagana mattendag iti pagluganan tayo. Uwan, Manong. Urayan tayo laangan ti go signal da ang kalignas. Mapantayon iti hideout ni Fortesa. Ruben, Lindon, urasan, tapno rumaot tayo. Patibkaran yu ti pakinakam yu. Urayan niya ti mapaspasamak. Di kay agpaatiw kadag iti kabusor. Wen, ang kalignas. Iparik na yu ken ni Fortesa. Ti pungtot ken rongsot ti may sanga agila. Tapno ad-adda pa'y amarubruban ti busor yu ken kuana. Laglagi pan yu ti panang patay na itiday di amayo. Wen, ang kalignas. Itapay laang. Riknaan yon ti gumay gayab-gab apong tutyo ken ni Fortesa. Ngam saan yu apukawan ti konsentrasyon yu? Saan yu apakawanan dagiti kabusor? Wen, ang kalignas. Ibagbagak da ito'y kada kayo. Tapno ad-adda pa'y asumgad ti apoy nga adda ka dagiti barokong yu. Alaan yun dagiti igam yu. Kat mapantayon iti hideout ni Fortesa. Anya ti pagpanagan ti iraraot dala ka Ignas, Ruben, Lindon, ken ti grupo ni Pangulo Baltasar. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti sumagmamanulangan apaset, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay, musika, ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.